Cochabamba markaruraki purt'ayäni, marka Omereque tuqina, marka markachirinakaxa, aka kunatixa irpirinakaruwa yanapt'äwi mayiwayapxaraki, kunatixa chhijchhiwa achuwinakaparu jan walt'ayawayi sasinawa sawayapxaraki. Jutiri urunakanxa marka Omereque tuqina jan walt'äwinaka utjawaypanxa zona de desastre ukhama amtampiwa sarantatarakini, kunatixa niya 600 hectáreas sandía, papaya, remolacha, ukatxa tomate, achuyäwi yapunakawa chhijchhimpixa jan walt'ayata jikxatasiwayi sasinawa sawayapxaraki. Niya 307 familias wila masinakawa jan walt'ayataxa jikxatasiwayapxi. Tomate yapuchäwinxa niya 33 hectáreas yapunakawa jan walt'ayataxa utjawayaraki. Cebolla yapuchäwixa niya 6 hectáreas yapunakawa jan walt'ayataxa utjawayaraki. Ch'uqi yapuchäwixa niya 21 hectáreas yapunakawa jan walt'ayataxa jikxatasiwayaraki. Tunqu yapuchäwixa niya 170 hectáreas ukch'arakiwa jan walt'ayataxa utjawayaraki. Frijol yapuchäwixa niya 21 hectáreas ukch'arakiwa jan walt'ayataxa utjawayaraki. Anís yapuchäwixa 22 hectáreas ukch'araki. Tiriwu yapuchäwixa 33 hectáreas yapuwa jan walt'ayataxa jikxatasiwayaraki. Akhama chhijchhintäwi utjawayipanxa gobierno central ukatxa gobierno departamental tuqiruwa yanapt'asiwi utjañapatakixa mayiwayapxaraktha. Niya 400 familias wila masinakawa jan walt'ayataxa jikxatasiwayapxaraki. Ukhamaraki walja utanakawa jan walt'ayataxa utjawayaraki. Ukhamaraki yatiqañ utanakasa jan walt'ayatawa jikxatasiwayapxaraki sasinawa jupanakaxa yatiyawayapxaraki. Sí, ya estamos declarando como municipio. Nanakaxa municipiojamaxa zona de desastre ukhama amtampi sarantañwa amtawayapxaraktha. Aka achunakaxa wali ch'amanwa achuyataraki, ukatawa nanakaxa irpirinakaru aski yanapt'äwi utjañapatakixa mayiwayapxaraktha. Ukhamaraki tomate achuyäwixa wali jan walt'ayatawa jikxatasiwayaraki. Chhijchhi chhijchhintäwixa walja markachirinakaruwa jan walt'ayata jikxatasiwayaraki. Ukhamaraki kunaymani achuyäwinakasa jan walt'ayatawa jikxatasiwayaraki. Ukhama jan walt'ayäwi utjawayipanwa jiliri irpirinakaruxa jupanakaxa aski yanapt'äwi utjañapatakixa mayiwayapxaraki.